Wa bu mẹ rre o. Ẹyi iwinna khan wẹ ne kere. Iwinna na, imi a wa mu nẹ lu wẹ. Epa, emi ju wẹ wa wu wẹ na gba. Ya wa rhie ẹyin rre. Eri mẹ wa, ẹdẹ a wa vbe gbe mẹ wa vbe wu. E big man, iran ye iyẹn ọfun egbe. Epa, emwi ne ọ sẹ mẹ na tama wẹ na. Avbe salad, avbe beer, avbe emwa ne ọ fe, iran miẹn opportunity ya sẹ ẹyin ọfun egbe. Ẹyin rre ya stage. Iran vbe meeting ya rre ẹyin ọfun egbe. Iran do a la moto do a de beer vbe ẹyin rre. Ma wẹ a miẹn wẹ mẹ, mẹ ne Odunga, mẹ ne Odunga. Wẹ ti lẹ e. Ẹyi ẹghẹ ne a ya talọ gbe ma da rhie igho mwẹ. Ẹvbo wa de o, ẹvbo wa de o, iye fẹko ma rọ ọmọ sa o, ẹvbo wa de o, ẹvbo wa de o, ẹvbo wa de o, iye fẹko ma rọ ọmọ sa o, ẹvbo wa de, ma da rhie igho mwẹ mẹ. Ọgbọn wa da, kọ da o. Iye ogun ọja wẹ, udi ye mwẹ, ọ sẹ khian lele. Na mi ukpọn ne u ha mwẹ obọ kẹkẹ vbe ibata. Vbe ọ vbiẹ leke na vbe ke de wa. Iye gu mwẹ di miẹn owo, ọ ma sẹtin ya sa. Ẹ na ba nẹ, wẹ na miẹn ukpọn na. Ọre boyfriend wẹ wa ẹ kọ gbera gate ba wa ila wa, wa ya yi ukpọn ya mi mi mi. Mẹ wu wa, mẹ, mẹ, mẹ. Wa wo ye wa. Sati see blood o, Sati. Owo we ni a ka lọ with Opiana. Opiana ya mu yo. Yeah, ka lọ ẹ. I can't take it. Small madam, iwa o ẹ bẹrẹ wẹ. Ne u na gbe mwẹ fa mwẹ ban, wẹ te gbe mwẹ fa mwẹ vberriọ, ọ te imẹ rhie Opiana gie uwẹ, uwa ya fian san ne u ya gbe mwẹ. Ẹna, kẹrẹ wa nọ ba. Ii, Jesu ne ogie nẹ rhie. Lẹyìn khọ vbe mwẹ, ha? Ya si obọ vbe ọkhọ. Ha? Ọ ma te wa gu ẹguan okọ rre, a wa kpọn, a gbẹn. Ẹ ma vberriọ ni. Ihuẹn wa nọ vbe unu ẹvbo ya, wẹ egbe balọ mwẹ wẹ, kevbe ekhọe ne ọ wegbe ne mẹ. Ẹ ma, ọ ya mwẹ wẹ a rhie ibude mwẹ ne u fi werriẹ vbọ. Ibude ne ọ khẹke, ẹ khian gha rhie nuẹn. Rhunmwuda wẹ, egbe balọ mwẹ na, ọ gha ma gha wẹ, u miẹn odẹ obọ ruẹ mwẹ. U do khian gi palọ ne put a furniture. Agbọn mwẹ emwi ọ nene u yọ, ọ gha vbe kẹkẹ ne erha palọ, a viọ eku ibẹ, ibiẹka suẹn nene u yọ. Ọni mẹ. Ogun! Ogun kill you. Wẹ gbọdọ change ya mẹ, ọ sunu na nia. Wa khian wọn do, u kún ọghe big man. Igho aro ọdafẹn, ọ do gun ọja gbuẹ. U ye kpolo, ọgbọdọ khian wẹ ya fẹ nuẹ. Baba, baba, ya fall in love with Obi Ogbe o. Where you were? Ara wa bua. Oh. Sir. Wa eko he. Why? Why? Wa fall in love with Obi Ogbe. I will use my gun to follow out immediately. Wa wo ne. Wẹ vbe Osaẹtin, wa i kpa wa rrie igue, ọ ghi wa nọkpa wa ya ọta ọdẹdẹ kere. God forbid. Ọguọmọ gbe uwẹ a? Ọguọmọ gbe uwẹ, wẹ gu gua. Ogun! Dana na miẹn wẹ, iye mwẹ wẹ ne I ghẹ gha gbinna, ẹ? Mẹ ne Odunga, mẹ ne Odunga, ya gbe ua vbe emwa na baba na, ọnọkpa vbe nọ mwẹ. Ne I tama wẹ, u miẹn emwi kpao. Ogun kill you. Odunga. La ma mwẹ odẹ. Eh? Ọma, la khian. Ẹ na rrie Ẹdo. Ọ na wẹ iran wẹ winna, ọ ghi sẹ evba, ọ na mu ako na mu a dee, ọ ma rẹn oko na. Erha, erha ne ọ na yin vberriọ, ọ gele yin iwinna ọmọ ne ẹmwẹ ra. Ogun! Mẹ ne Odunga. Ogun na, ẹyẹ bu. Baba wẹ na die Ẹdo, wẹ zẹ vbe uwẹ na wu wẹ rrie Ẹdo. Ivbi iye Ẹdo mwẹ nọ a? A gu vberriọ. Ogun kill you. Ivbi ewe mwẹ wẹ. Ẹ, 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 ẹ. Orhiọn mwẹ, Osa ru mwẹ ẹse, I wẹ mwẹ wẹ gbe. A wẹ mwẹ ọmwa ne ọ do gu ima kugbe, a wẹ mwẹ ọmwa ne ọ vbe ye ima furre. Esagiẹn do gualọ egbe miẹn, dede mwẹ orhiọn mwẹ. Sixty epo hẹ. Ya gha ma ẹvbo mọ erha. Ẹ sunu. Ovbi mẹ ọ ya rọnmwẹ odọ vbe igue, ọ ya zọsẹ vbe igue. Ma ọ ye dọta. Ẹ sunu. Irẹn vbe oghọghọ mẹ miẹn igba ọnii, iran ta ye igba ọnii ọ kue yọ ẹre. Oghọghọ do ẹki ne ọ rre obọ wẹ irẹn wẹ mu okhun okpia na. A jọ baba gun mwẹ. A wa bu awa gbọn. Wa epo hẹ. Baba epo. Ẹ wẹ ya. Wẹ a bebọ ni wa yọ wa ya rọnmwẹ odọ vbe igue a. Do you know what you call case? Ma wẹ, ya ike travel ne ke ko ere aye. Iya ko ya record for using time to tell my daughter. Yes. Wẹ mẹ. April Fool. Vbe September, abi? Kie gate mẹ ni la owa. Pray for me, September. Emwi ya ne I miẹn vbe agbọn na is everything na double double, ẹ ghi nọ. Ọ khẹke ne uwẹ double double. April Fool, September. Ọ yi mẹ ta le. Ani ni a gbe, ya gbe compound na re. Wa ku he. Pack your things and leave this compound. Owo wa de, wa ro lele egbe ya de. Wo, na ma lele wẹ re. Baba, egbe wọ mwẹ. Ẹvbo na gba ghẹ, erha ghẹ ye. Wa gba ghẹ. Ivbi ẹvbo ikpẹdẹ isọn wa ye na, iran i ghọghọ bẹkun. Hey! Ivbi wa. Dọmọ ne uwa gualọ. Wẹ, a o kẹnẹ ko yi. O, A o, wẹ. Wa, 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 agbe ye. Agbe. Ọ si yan, ọ yi ka nẹ, agbe. Tenu wẹ. Agbe. Tenu wẹ. Agbe, agbe ye. Agbe ye. Abi ọ. Tabu, ugbe wa ria. Ugbe wa ria. Wa wẹ. Ugbe wa ria. Ugbe wa ria, ugbe wa ria, ugbe wa ria.